mo dé nítorí adé mo bọ̀ nítorí ààbò. Ẹ kú déédé wòye ẹ̀yin wọn yan wa. Ètò Yorùbá Pọ́nbélé yín ló tún bọ̀ dé. Orúkọ mi ò yí padà gẹ́gẹ́ bẹ́ẹ̀ ṣe mọ̀. Táílolú Èjìrẹ́ ni mò ń jẹ́. Àṣàmú Ìkórè ọmọ ajẹjẹ bí onígèrè ọmọ kò bẹja nígèrè ó bá gèrè jẹ ọmọ bẹja nígèrè ó tún gèrè ṣe. Ọmọ Ìbàdàn májàmájà tí káwá wájú lẹ́rú Ìbàdàn olóòjó ìlú ìbùkúlẹ̀ olódòdó kẹ̀rẹ̀kẹ̀rẹ̀ lójú ológun. Abísòkòtò gbóṣù mẹ́fà nílé aláró ògbọ́dọ̀ rẹ̀ ṣòkòtò ògbọ́dọ̀ sọnù. Àṣìkẹta rèé lórí àmì ohùn wa. Lónìí a ó fi àmì lé àwọn ohun tí a lè rí nínú ilé. Tá a bá dé inú ilé, a ó pàdé ilẹ̀kùn lákọ̀ọ́kọ́ ṣí, a ó rí fèrèsé, a ó rí ilé ìdáná, yàrá àgbàlejò ń bẹ nínú ilé, tábìlì ń bẹ, àga ń bẹ, amóhùnmáwòrán náà wà, amómi tútù ń bẹ nínú ilé pẹ̀lú. Tá a bá dé inú ilé tó bá rẹ̀ wá, balùwẹ̀ náà ń bẹ nínú ilé, ibùsùn, aṣọ ìbora tá a bá fẹ́ sùn lálẹ́, ibi ìkáṣọsí ó ń bẹ, amúlétutù wà, àpótí wà, abọ́ wà, aṣọ wà, bàtà wà, kódà aṣọ ojú ilé ń bẹ. Iná náà ń bẹ nínú ilé tá a bá dé. Ṣùgbọ́n ká tó tẹ̀síwájú lórí fífi àmì ohùn lé àwọn ohun inú ilé yìí, a ó kọ́kọ́ fi àmì lé àwọn àkọlé òkè yìí. Ẹ máa bá mi ká lọ. Àmì. Ẹ má gbàgbé pé mo sọ ní ìbẹ̀rẹ̀ ẹ̀kọ́ yìí wípé àwọn àmì tá a máa ń fi lé orí ọ̀rọ̀ àbí gbólóhùn mẹ́ta náà ni wọ́n. Àmì dò tó kọjú sí apá ọ̀láfẹ́ mi, àmì mí tó kọjú sí apá ọ̀tún mi, àmì re tí kì í sí nǹkankan lórí ẹ̀. Nínú àwọn fáwẹ́lì la sì máa ń fi àmì lé a, e, ẹ olọ́mọ, i, o, ọ olọ́mọ, u. Ẹjẹ́ abẹ́ máa bẹ́ mi ká lọ. Àmì, dòdò, ohùn, rédò, fífi mí re àmì, dòdò, lé mí àwọn dòre, ohùn, rere tí a lè mí re dò, rí nínú mí ilé re mí. Tá a bá dénú ilé, a ó rí ilẹ̀kùn, ré dòdò, fèrèsé, dòdò mí, ilé re mí, ìdáná, dò mí mí, yàrá, dò mí, ìgbàlejò, máa fi dò lejò rẹ dò, tábìlì mí dòdò, àga, dòre. Amóhùnmáwòrán a máa gé díẹ̀díẹ̀ ní aléké sílébù amóhùn, re mí dò, máwòrán mí dò mí, amómi tutù, amómi re mí re tutù rédò, balùwẹ̀, rédòdò, ibùsùn, dòdòdò, aṣọ rere, ìbora rere, ìbora dòrere, dòrere, ibi ìkáṣọsí, rere, dòmí remí, rere, dòmí remí, dòmí remí, amúlétutù, re mímí redò, re mímí redò, àpótí, dò mímí, abọ́ remí, aṣọ rere, bàtà, dòdò, yàrá oorun, dòmí oorun, rere, aṣọ ojúlé, curtain ni wọ́n ń pè é, curtain, aṣọ rere ojú ilé, re mí, iná tá à ń ṣẹ́giri ilé ìkànnà, iná re mí, tá a bá fẹ́ sùn á paná, tá a bá jí tí ilé òkùnkùn bá á tanná. Fìtílà, ara nǹkan tí a máa ń lò ní tá a máa ń rí nínú ilé ni. Fìtílà, dò ní dò, fìtílà bí ti rí nìyẹn.